silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfikkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maannakkut nangeqqipparput. Unammisut malinnaaffigisagut naligeeqisut UB-68 Uummannaminngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq minutsit 20 kingulliit ingerlatissallugit maannakkut piareerluinnalerput. UB-68-ermiut qatanngutigeereerlutik aajukua arsarfimmut isaapput. B-67-ermiut arsarfimmi isersimaannarlutik oqaloqatigiinnikuupput. Uani unamminermi dommeriusut aamma piareerput. Tassa minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq ingerlareerpoq. Frederik Sandgren aamma Manasse Geisler uani unamminermi aqutsisuusut piareerput. Qungataatungaani nakkutilliisuuvoq Jens Johansen. Tassa oqaatigiuminaalaarpoq suli uuma unamminerup naammassineqarnerani kikkut ajugaariataarsinnaanersut, unamminermi immikkoortumi siullermi UB-68 isertitsinissamut periarfissaqarneruvoq. Taamaakkaluartoq målimiittup takutitsilluarneratigut måli ataasiinnaq isertinneqarsimalluni. Illuatungaanut qiviarutta B-67 saassussinikinnerugaluarluni eqqortumik tunioraakkaangami periarfissanik pitsaasunut ammaasseriasaartarpoq, taannalu ataasiarluni iluatsikkanikku isertitsipiloorput. Taamaattumik pissanganarpoq uuma unamminerup immikkoortuata aappaata qanoq ingerlanissaa. B-67-imi isersimaqqaartuusartut maannakkut isersimaqqipput. Christina V. Lange arsarli anivoq. Sinaatungaaninngaanniit UB-68, imaluunniit B-67 arsamik aallartissanngorpoq. Tassa unammisaqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq sisamanut aamma aallartissapput. Siulliullutik unammisussat tassaapput B-67 aamma Nuuk. Taava aqagu nalunaaqutaq arfinermut Nagdlunguaq aamma I-69 unammissapput. Kingulliullutillu unammiumaarlutik UB-68 aamma UB-83. Christina uani unamminermi ataasiinnaanngitsumik periarfissanittaajorpoq måleriarnissaminut. Taamaalilluni aamma isertitsissaguni immaqa aamma tupinnarpallaassanngilaq. Inissillaqqittagami måleriarnissamut periarfissinneqarnermut. B-67 periarfissarsiornialerpoq. Taava arsartunik. B-67-ikkut aamma timimikkut akersuussinnaalereersimasoq takuneqarsinnaavoq. Aajuna qanorpiaq pisoqalernera Emma Elle Haugip arsartiugamiuk taava arsamik aallarussinialernerani Obstruktionimik taasagaat. Arnarissaq Mølleriminngaanniit angaliinermik kinguneqartoq. Akersuulluataartarpoq. Aana isertitsinissamut peroriarnissamut periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. B-67-iminngaanneersoq Aili Platou. 1-1-imut isertitsisuusoq. Qanoq. Uuma arriilisinnera taanna nalaani. Karla Jakobsenip. Qiimmassaqatigiippasilaartunuku. Suu. Qujanartumik ilaanni oqarfigiinnarpasippai ilaanni isumaaluttaruttoq. Ajunngilanga immaqa. Sisaavoq. Arsamik paarseqqaalaartartuunera ilisarnaataavoq. Suu. Taamaalisinnarluni ilaata immaqa paarsiarsinnaagaluarpaa taavalu immaqa intoorlutik taava periarfissaq. Stina V. Lange. Ammarlugu. Teqeqquaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Arsamik assut illersuillaqqittarpoq. Suu. Ivana Lund Mølgaard Uummannarmiut tikeraavat taama oqarsinnaagutta. Pisiaq. Karoline Malakiassen periarfissarsilluaraluarpoq. Kisianni UB-68-ip maamma tallimani arfinilinnik maannamut isertitsinnginnerani pissutaalluinnarpoq Nadia Lundblad. B-67-ip målianiittoq. Suu, assut. Arsaq måli saavaninngaanniit maannakkut aallartinneqartussanngorpoq. Toruttunniussineq toraarsinngitsuugallammat. Suu. Suatungaani UB-68-ip periarfissarsiorneranik kinguneqapallappoq. Minutsit pingasut siulliit maanna ingerlareerput mumereernermi arsarneranni tamarmik ataaseraaqqapput. Naligiinnassappata aamma inissinniunnermi kikkut sorlermi unammiumaarnissaat pissanganartorujussuarmik. Suu. Ilisseriaannaavoq. B-67 ullumikkut unammisaqattaarnissat sioqqullugit tullersortaasutut inissisimavoq. Pointit pingasut uani unamminermi pissarsiarissagaluaruniit suli tullersortaanerminik siuttunngorallartussaassaaq. Aap. Nuuk aamma I-69 unamminermi pissanganaqisumi tamarmik isertitsinatik naligiinnarmata. Kisianni aamma UB-68 uani unamminermi ajugaassappat unammersuarnerat pissanganartumik inissisimalernerannik aamma kinguneqartussaavoq. Tassa suli qulakkeernittooqanngivippoq unamminerit siulliit marluk maanna naammassilerneranni. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut aallartikkutta isertitsinerpaat pointitigut inissisimanerit nuisissinnarlugit nassuiaalluta aallartikkumaarpugut qanorpiaq unammersuarnerit angerlariaqqinnissaat eqqarsaatigalugu. Minutsit tallimassaat maannakkut ingerlavoq. Emma Hansenip arsaq angumerinngilaa. Taamaattumik sinaatungaaninngaanniit UB-68 arsamik aallarussivoq. Ukioq arnat nunanut allanut unammisartut inersimasut Danmarkimi sungiusaqatigiinneranni Emma Hansen Maannakkut arsamik siumoorisoq isertitseqattaarluni unamminermi taakkunani ajunngivissumik takutitsisaqattaartoq. Maannamut suli malugiterujussuanngilaq unammersuarnerit ingerlanneqarneranni. Målmandi aamma immaqa eqqoqattaalaartoorpaat immaqa, isertitseriarnermi målmandi inorseriarsinnaanera immaqa aamma ujartorneqalaarsinnaavoq, sakkortuallaamik aqiseriaanngikkaluarluni ilaannikkut aamma arsaq isertinneqarsinnaasarami målmandi inungasseriarneratigut. Arnarissooq mianersoqqussummik nittaavigineqarnissaminut qaninngorpoq. Aamma taamaattumik Frederik Sandgrenimit oqaluutitsiarneqarpoq. Taanna sioqqullugu muminnissaq sioqqullugunnguatsiarpoq, imaluunniit mumaqarnermigut pinerpoq. Obstructionimik sakkortuaartumik. Emma Elle Hauge unitsinnikuuaa aatsaannguaq qaangertereerluni aamma tassa nusullugu. Taanna dommerip kinguneqartissimasinnaagaluarpaa. Suu, massakkut immaqa mianersoqqussummik tunineqarsinnaanera pisariaqalaarsimasinnaagaluarpoq. Ajaanaasiit akersuuppoq. Aajuna. Aatsaannguaq pisoq Ajaana Kleemannikkut Arnarissooq Møllerillu arsamut siulliuniunnerat. Nissuni tamaasa isimmitsissutigisinnaasaramigit Karoline Malakiassenip, taamaattumik assersuisunut niusorleq assersussanerlugu immaqa akunnattoortitsissutaasinnaasarpoq tamanna. Uku inuusuttat arsamik tigummisinnaassuseqartarnerat aamma nuannertarpoq, imannak sukkaniartorujussuarmik pissuseqanngikkaluarlutik arsamik paaroriorsinnaanerat pikkoriffigigaangama takuneqarsinnaagami. Arnarissooq Møller periarfissarsiorpoq. Kisiannili Issaa sukataarpoq. Sukataaraluarpoq kisianni. Ilai. Kisermaassiniarpallaarneq taanna pikkorippoq. Appakaassimasuuguni aamma periarfissarsimasinnaagaluarpoq kisianni. Ataasiakkaangaatsiarput. Suu. Arsamik ingerlatsiniarnerminni UB-68-iminngaanneersut. Simam uani taamaannerani pissutaanerusimassooq unamminernik misilittagaqarneq immaqa Uummannami annikissimavoq, taavalu ukua iligiittut allanut unamminissamik amigaateqarsimappata taava tunioraateriaatsit unamminermi aamma ilinniarneqarsinnaasut amigaatigisimasinnaavaat taama kisermaanniartigissagunik. Suu. Kisianni periarfissarsissutileriaannaavoq. Nadia Lundblad. Assorsuaq arsarluarpoq. Aamma Arnarissooq Møller assaaq qasujaassutsinnut. Ila. Piareersarluarsimavoq. Nukipparujussuit atorpai. Unammineq tamaat. Suu. Tamaarsuinnaavik. Suu. Ippassarli taamaappoq. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput. Mumereernermi tamarmik ataaseraaqqapput. Karoline Malakiassen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Assersuinermi piareersimanngitsoortoqaallammat Karoline Malakiassen isertitsivoq. Tassa UB-68 massakkut siuaqqanerani pointit pingasut pissarsiarisinnaaneranni periarfissagissaarlupput, taamaasillutik aamma qullasinnerusumut inissinniarnissamannut suli periarfissaat. Unioqqutitsinerat sisamaat UB-68-iminngaanniit piliarineqarpoq. Aap. Minutsit 12 sinnerlugit suli amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taanna iligiit iluminni eqqartorissaraat Arnarissarmiuna mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa piffissaq annertuvoq, futsal eqqarsaatigalugu taamatut mianersoqqussummik, imaluunniit frisparkiliornermi. Aap. Marloriarlutik frisparkiliorunik, imaluunniit unioqqutitsisutut iliorunik, B-67 taava strafferluni 9 meteriminngaanniit isertitseriartalertussaavoq. Siuaqqaleraluarneq taamaasilluni annaaneqarsinnaavoq ukua pisariaqanngitsumik unioqqutitsinersaarnerit aqunneqanngippata. Suu. B-67-ermiuninngaanniit arsaq anisinneqarmat UB-68 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Maannamut B-67 ataasiaannarluni unioqqutitsinermik nalunaarsorneqartumik iliuuseqarnikuuvoq. Ai. Unammineq. Måliminnut isertitsipput Ariana Bjerregaard sakkortuumik Karoline Malakiassenip isimmitaa namminneq måliminnut isertippaa. Arsaq aniartorattortumik aamma. Aap. Måli sumiinnerat eqqoriaruminaatillugu aniseriarunarami, asseriarunaramiuk taamaasilluni arsaq målinut saqittoorluni. Jens Ole unammineq pissanganarseqqissinnaavoq. Assersuutigalugu unioqqutitsineq ataaseq. UB-68-ip maannamiit piliarissappugut suli minutsit 11 sinnerlugit piffissaavoq unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Karoline Malakiassen. Måli naasiittoqareerikkatakkaluarpai. Aamma qasujaassutsimiit piareersarluarsimavoq. Minutserpassuit ippassarli isersimasarpoq. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Team timeout. B-67-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Hey, hey. Prøv lige at høre. Der er spillet 8 minutter. Vi har masser af tid. Vi laver et selvmål. Who cares? Næste bold. Vi spiller videre. Glem alt om det der. Vi er videre nu. Okay? Nå. Ja. Når vi skal drikke, så er der udenfor. Vi går op og presser dem nu i rød. Det er vigtigt, at I arbejder sammen, og det er vigtigt, at I er klar. Når Nadja har bolden, så den, der får, stikker af, løber op ad banen. Vi skal ikke stå fire mand nede og vente på det. De to, der er oppe, de er afsted. Løb med det samme. De er trætte nu, de kommer stadigvæk busende. Vi vil stadigvæk gerne lave de hurtige afleveringer. Vi vil stadigvæk gerne have, at folk flytter sig. Okay? Op med humøret. Vi er videre. Okay? Der er masser af tid. Masser af tid. I har allerede lavet fire frispark. Vi får akkumuleret. Okay. Vi får nogle straffe nu, så bare bliv ved med at trække frispark. Ja. Kom bare, vi kører igen. Suut taanna sungiusaasup oqaatigisaa assartoruminaappoq. Suu, ilaa. Piffissaqartorujussuupput. Taamaallaat siumukarniarsarineruneq taanna atorneqartariaqartoq. B-67-ip sungiusaasuata Carsten Ele Haugip arsartuminut apuuppaa. Karoline Malakiassen. Sinaatungaaninngaanniit UB-68 maannakkut arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Karoline Malakiassen takanna piareerpoq. Arnarissaq Møller. Ajugaasuusunit arsarluarnerpaamik toqqaasoqassappat Karoline Malakiassen toqqagassat ilagilluinnarpaat periarfissanik atorluassaqattaarneratigut unammineq taama inissisimavoq. Isertitat tamaasa pingasut sunniuteqarfigivai. Suu. Ajorsartuusunilli takussavarput kikkut ajugajumaarnersut piffissaqaqaaq. Suu. Unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat. B-67-iminngaanniit toqqagaasoqassappat. Målimiittuat. Suu. Taanna piukkunnartorujussuuvoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqassallugu. Arsaq anisimanngilaq maanna. Aap. Isumaqarlunga maani anisimassasoq. Isimmitsillaqqippassuk. Suu. Målit toraarluarlugit una pilersitsissutaasunik isertitseriaqattaarpoq. Aamma una periarfissarseqqilerpoq aammalumi atorluarlugu. Taamaasilluni B-67-imut uteqqinniarneq ajornakusoorlugu aammalu unammersuarnerit ingerlaqqinnissaanni UB-68 inissisimalluarneruliallattorujussuuvoq ippassami sanilliullugu. Suu, tassa taamaasillutik pointit nikingassutit ataasiinnanngussapput Nuummiunut I-69-imullu, UB-68-imullu, B-67-imullu. Aap. B-67 nallunngamut ajugareernikuuvoq 3 pointeqqassooq massakkutut inissisimaannassaguni unammineq naammassinissaanut. UB-68-ip aamma I-69-ip unamminissaat pissanganartorujussuanngulerpoq. Sisamanngorpat. Sisamanngorpat, tallimanngorpat. Tallimanngorpat. Nalunaaqutaq sisamanut UB-68 aamma I-69 unammissapput semifinalipajaaq. Tassa taamatut oqaatigiartuaarneqarsinnaavoq aqaguagulu unamminerni ajugaassagunik. Aamma UB-68 aqagu UB-83-imut unammisussaavoq. Tassani ajugaasariaqarput. Suu. Periarfissaqarput. Suu. Kisianni ajugaareerlutik iserniarunik imminnut ajornartorsiorteriaannaallutik. Suu. UB-83-ikkut aamma. Unioqqutitsinerit tallimaat UB-68-imiit piliarineqarpoq. Tassa ataasiaqqiallakkunik. Tassa qanorluunniit pisoqariaannanngorpoq. Minutsit. Suu. Qulaaluat. Dommerip nalunaarpaa. Tallimassaa UB-68 unioqqutitsisoq. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Arsarfimmi sumiugaluartorluunniit unioqqutitsisoqarpat sinneri tamarmik straffinngortussaammata. Taamaattumik una 4-1-imik siuarsimaneq allanngoriataarsinnaavoq suli. Taamaattumik UB-68-ikkut sissuingaatsiartariaqalissapput. Time out massakkut atorsinnaavaat. Suu. Taamatut inissittoqarnerani. Qanoq ilillutillu immaqa assersuiniarnissaminni unioqqutitsinaveersaarnissartik eqqartulaarlugu. Ala. Ai, Ajaana Kleemann. Orlulaarsimasuuguni immaqa frisparkiliorsimasinnaagaluarpoq tunumini. Suu. Sakattartikkami. Misilittaartussuseq tassani aamma. Suu. Apeqqutaasarami ilaa. Suu. Immaqa illit orlulaarsimassagaluarpit. Frisparkiliorlutit. Anniarlugalus. Jutta Grønvold sivisujaamik uani unamminermi anisimasaqattaarpoq, naluara arlaannik ippigisaqarsimanersoq, ippassaq Nuummut unamminerminni ajunngivissumik arsarpoq. Nuuk ajornartorsiortinneqarnerani. Aap, tassa aamma maannakkut niartoqqippoq tusigallit. Tusiappoq. Suu. Takanna. Immaqa noqartoortaqattaartoq soorlu. Aap. Immaqa ippassaq isersimavallaarsimanini tassa maannakkut malugilaarpaa ilaa. Aap. Taamaattoqariataarsinnaasarpoq. Aamma makkua soorlu nukkiliniarannguit, timi qasoqqappat nukiit sukangalernerisigut ingammik nillungalluni malunnartorujussuanngorsinnaasarput. Tassa nunatsinni unammersuariaatsit taamaakkami, nunani allani unammersuariaatsit aaqqissuussaapput ilaatigut sapaatip akunnerani akunneqartarlutik. Nunatsinni angalaniarnikkut pissutsit taamaammata. Tassa pissartanngorniunnerit sapaatip akunnerata iluani naammassineqartarput. Maannakkullu tamarmik imminnut ataasiarlutik unammisussanngorneranni. Marlunngornermi sapaatip ilanngullugu ullut tamaasa unammisaqattaartussaallutik, taamaattumik timi tamaviaangaatsiarpoq. Suu, tassa taanna. Sungiusarluareersimasunut allaat. Unamminerit sakkortusimatillugit pinngitsoorani malunniukkiartortarpoq. Minnerpaamik immaqa tamanungajak. Ingammik arsartut amerlanngitsut taamaallaat atorneqarsimatillugit naggataani aamma taanna malunniuttorujuusinnaanngortarpoq. B-67, UB-68 team timeoutimik qinnuteqarnikuuvoq, UB-68-ilu aallartissanngorlugu arsaq anigallarmat, taamaattumik team timeout UB-68-ip pissarsiarivaa. Qassit minutsit? 7 minutter. 8. 8. Ei. Qasukkassanngilagut. Forsvarerallassuugut, piffissanngoraangat. Pressilaarlugu qanillilaaginnarlugit. Ila. Frispark sinneri straffinngussaaq, blank straffe. Ila. Arsernerput taamatut ingerlateqqilaartigu ilasiaarlugu. Sissuullugit. Forsvarimiluutsissuaq taanna. Presserisoqarpat ataaseq presserisut takugussiuk ingerlaannaq pressissuasi. Eqqissinasi. Oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq minutsi ataaseq ingerlareermat unammineq maanna ingerlaqqittussanngorpoq, minutsit arfinillit sekundit 40 suli ingerlassapput. Tupinnanngitsumik UB-68-ermiut team timeouterneqartinneqarnerminni unioqqutitsinertulleq straffenik kiuneqartussaasoq eqqartorpaat. Tassalu Martina Viilaangasoq isertitsivoq. Isertitsinngilaqattaarnikuuvoq unammineq tamaat, aamma tupinnarpallaanngilaq maannakkut isertitsimmat. Pointit pingasut naamasorujussuanngorpai UB-68-ip. Arnarissaq Møller. Arsamik ingerlatsivoq. Ai, fordelersimasinnaavoq. Dommeri ugguarpoq. Siggareerluni takugamiuk qanoq pisoqartoq. Periarfissarujorujorujussuarmik qatangiinnaasitsisoorpoq. Aap. Aamma unamminertigut misilittagaqarneq aamma dommeriniippoq. Nunatsinni ukiut ingerlaneranni unamminerit killeqarsimatillugit aamma dommeritut. Suu. Misilittagaqartusaatigut tamakku atorneqartaramik taamaattumik. Taamatut uisoreeriarnerup iluani. Suu. Aalajangertariaqalerneq. Taama periataarsinnaasarmat taanna aappaatigut tupinnarpallaanngilaq. B-67 uani unamminermi seqqinniassaguni presserisariaqarpoq. Pinngitsuunngivillutik minnerpaamik arsartut tamarmik. Imminut pilluutigalutik akeqqallunni saassussiniaraluarpata immaqa kontrarlutik. Imminut pilluutigeqqaamisaalerpaa. Ivana Lund Mølgaard isertitsivoq tassa. UB-68-ip pointit pingasut pissarsiarilerpasippai. Suu. Team timeout taama aamma pingaaruteqartigivoq. Suu, ilaana. Immaqa mianersunngujuuleraluarneq sukataaqqusinermik illuatungaani. Suu. Inatsinermik kinguneqarpoq. Målmandi tallimmiullugu aamma saassusseriataarsinnaaneq B-67-imut periarfissaasinnaavoq misileqarnikuusimassagunikku. Karoline Malakiassen. Hattrickingujuleraluarpoq. Isertitalli pingasut toqqaannartumik nammineq sunniuteqarfiginikuuai, marluk isertippai. Pingajuat isertippaa sakkortuumik målip saannguani isimmikkamiuk. Unammisaasi namminneq måliminnut isertitsisarnerani kinguneqartumik. Nikalluallalaarpasippoq. Suu, aamma assut. Ukua misilittakkatigut annertuumik pigisaqannginnerat tassani malunniutilaarpoq soorunalimi ukiut kittunnguupput. Minutsit sisamaannanngungajalerput. Unammersuarnerit ingerlanneqarnissaat aallartinnissaat qallilluinnartoq. GSS aamma Young Guns peqataaniaratik nalunaarnikuummata pissanganarsimassagaluarpoq. Unammersuarnerit pissanganassusaannut qanoq taakkua sunniuteqarsimassagaluarnersut. Young Guns inuusuttunnguit aamma pikkorissut. Tassani arsartartuummata. Taavalu aamma GSS siorna finalertuusut. Sukkasuuni aamma taakkua arsartartoqartarami ila GSS-ikkut futsalimi aamma tulluulluinnartuugaluarput. Assammi arsartartut isikkamik arsarlutik akullattaalerami aamma. Tassa timersuutit taamaalillutik imminnut tapertariisinneqarsinnaapput. Aamma nunatsinni timersornerup alutornaqutaasa imaluunniit ilisarnaataasa ilagivaat. Suu. Timersortartuut arlallit. Ajaana Kleemann isertitsivoq. Qimmaallaatigisinnaavaat suli minutsit. Minutsit pingasut sekundillu 41. Suu. Qanorluunniit pisoqariataarsinnaavoq. Taamaattumik upperinerugunikku suli pressernerullugillu immaqalu frisparkiliorlutik strafferlutik isertitseqqissinnaapput. Ai, måli tunniulaalaannguarlugit. Assorsuaq uteriisillaqqippoq. Suu, assut. Ajaana Kleemann. Nummer 22. Ajaana Kleemann. Minutsit pingasut sekundillu qulit taamaallaat amigaataapput. Ala. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Tassa massakkut UB-68-ip eqqissivilluni tunuani arsaq tunioraaterujoorsinnaavaa. Piffissaq ingerlatinniarsaralugu. Hanna Mathiassen. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluk sekundillu 28 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målit toraarluarlugit. Suu. Ima Ella Hauge. Ai. Isertitseriaraluarpoq. Målmandi. Frisparkimik imaluunniit unioqqutitsinermik nalunaarsorneqartumik taanna kinguneqartinneqarsinnaavoq. Suu. Aap, aamma taama pivoq. B-67-ip unioqqutitsinera kinguneqartinneqarluni Arnarissaq Møller arsamik aallarussereermat kisiannili seeqquni nikisiallappasippaa. Nukippassuit atornikuullugit. U-64-imut pingaarutilerujorujussuarmik inissisimavoq Arnarissaq. Annerusumik oqusissappat. Aamma unioqqutitseqqittoqarpoq B-67-iminngaanniit. Aajuna arsap siulliuniuffiginerani. Ivana Lund Mølgaard naallerneqarmat aamma målit toraarluaraluarpai. UB-68-imut assut tapertaalluarput uku tikeraat marluk. Suu. Christina V. Lange aamma Ivana Lund Mølgaard. Eqqaamanerlunnikkukku Ivana Young Gunsinut aamma arsaqataasussaanikuugaluarpoq. Aap. Taavalu aamma Freja Frederiksen qanoq takutitsilluartigisoq. Aap, ilaana, suu. Takugutsigu taamaammat pissanganassusilerujussuugaluarput. Suu. Young Gunsikkormiut. Aamma sukkallutillu arsarnerullu eqqarsartariaaseqarfigineranut pikkorillerivissimasut takuneqarsinnaagami. Aana isertitsinissamut periarfissarsigaluarput kisianni angumerisinnaajunnaarpasippaat minutsi ataaseq sekundillu 25. Taamaakkaluartoq Ajaana Kleemann tunniutiinnalersaanngivippoq. Teqeqquaninngaanniit. 3 pointi tassa. UB. Maannakkut UB pissarsiarigai immaqa oqartoqarsinnaaleq. Suu. Allanngortikkuminaallugu taanna. Suu. Ajugaasussanngornerat. Karoline Malakiassen UB-68 taamatut inissinneranut qitiulluinnartoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaalluarpoq. Suu. Illuatungaani toqqarneqartariaqarpoq. Illuatungaani toqqaasoqassappat Nadia Lundblad. Suu. B-67-iminngaanneersoq arsarluaqaaq. Kisianni Karoline Malakiassen toqqarneqassappat taanna inissaminiilluartussaavoq. Taava takoriartigu. Immaqalu arlaariutsisimavippoq. Taamaattoqarsinnaagunanngilaq. Arnarissaq neriuppunga ajoqusernermini annertunerusumik kingunerlutsitsissanngitsoq. UB-68-imut pingaarutilerut ilaattut inissisimavoq. Tassa aamma ulorianartut ilagisinnaagamikku arsartut taakkuinnaat isersimasaqattaarneranni timi qasulernerani. Suu. Naggussat nukiissat nalaat qasulerpata ajoqusernissamut ulorianartoq qalliartortarami. Suu. Minut sekundit 30 amigaataapput. Mumipput tamarmik ataaseraarlutik. Muminnissaq sioqqullugu imminnut naligeeqalutik arsarput. Kisianni aamma nersualartariaqarsoraakka B-67-ermiut taama inuusutsigalutik. Tassunga kanningajakkit killilaarsinnaammata. Ukiorpaalunni iligiittut ingerlaannassagunik Unammillerluarsinnaasutut aamma inissikkiartorsinnaapput. Tassa unammineq naammassilluinnalerpoq. Naammassereerpallu arsarluarnerpaap toqqaanneqarnera suaarutigineqareerpat. Aallakaatitsinerput naammassissavarput. UB-68 taamaasilluni aamma finalimut anngukkiartuaarsinnaanissamannut periarfissaqalerpoq, pointimik pingasunik pissarsivoq. Pinngitsooratik aqagu UB-83-imut ajugaasariaqarput. Suu. Taanna taamatut naammassisinnaagunikku. Taava tallimanngorpat I-69-imut unamminissaat aalajangiisorujussuanngussaaq ujaminnanniuni imaluunniit inissinniunnermi sorlermi UB-68 arsarumaarnersoq. Suu. Imminnut qujaffigereerpata. Taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq suaarutigineqartussaavoq. Arsarluartorparujuit. Kampen spiller UB-gulli nummer 37. Taamaasilluta ullumikkut aallakaatitsinerput naammassivarput. Aqagu nalunaaqutaq 6 minuttini qulinngorpat B-67-ip aamma Nuup unamminerat malinnaaffigiumaarparput. Ullumikkut qujanaq aqagulu una aallakaatitsinerput aallartikkutsigu ullumi iliuuserisatsitut pointitigut inissisimaneq kisitsisinngorlugu takutikkumaarparput. Qujanaq ullumikkut malinnaaqatigigatsigut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuis.